Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ-oꞈ. Fanny J. Crosby tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, kaˍbyaˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ peu hkawˇ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, k'a muiˬ liꞈ teˇ hpaˍ, bon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e hiˉ hiˉ poꞈ hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai tcuhˉ taˍ k'oˆ ve k'a muiˬ liꞈ 269 maˇ k'oˆ, luˬ chehˇ suh chehˇ paˍ htaꞈ ca htaꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve 302 hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ, Fanny J. Crosby tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ geh lo laˬ leh, G'uiˬsha mehˆ nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ chiˉ maˍ maꞈ piˇ laˇ leh, mehˆ shiˍ mawˬ tuˬ k'o maˇ te laˇ law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Fanny J. Crosby yawˇ awˬ to chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ chaw g'a k'awꞈ hpehꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, ngaˬ htaꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te bon lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ piˇ teˇ yanˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve, ngaˬ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ma chi saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Mehˆ shiˍ tiˉ k'o maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na co ha mehˆ shiˍ k'o hpaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, mehˆ shiˍ mawˬ-a leh maˇ heˆ, yonˍ ve hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon kanˉ te tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 24, awˬ ha hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, ca po lo ciˇ leh nawˉ ha pa hk'aw lo taˆ-e ve yoˬ. Ha pa hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chehˇ-aw k'oˆ ve g'aꞈ ca ve miˬguiˬ aꞈ poˬ chiˇ laˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e ve kaꞈ maˇ mawˬ. Ha pa hk'aw gaˬ-oˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh lo teˇ geh k'ai taˍ ve yawˇ ve awˬ chawˇ bon yaˇ G'uiˬsha aꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ G'uiˬsha aꞈ mawˬ gaˇ k'o nawˬ ve aˉ poꞈ chi k'ehˆ baˬ piˇ-a nyi k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e leh ha pa hk'aw loꞈ-e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yaˇ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ veuꞈ ve hk'e te g'a veuꞈ ve maˇ heˆ-aˬ. Teˇ to teˇ leh ma hoˆ beh taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ tuˬ aꞈ te leh g'a veuꞈ-a ve. Chi pa taw nawˬ ve aˉ poꞈ chi k'ehˆ baˬ piˇ-a nyi, nawˬ G'uiˬsha mawˬ maˇ mawˬ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve pa taw maˇ yonˍ laˇ. G'uiˬsha mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ ve pa taw maˇ yonˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hui te bon kanˉ shiˉ kanˉ tehꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ mawˬ ve pa taw maˇ heˆ. Maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Taˇ maˇ dawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ g'a ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ ve chaw g'aˇ suhˉ tuˬ ve ceˇ. G'uiˬsha mawˬ leh suh k'o chaw yaˇ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ tawˍ tuˬ loˍ sheˍ le. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mawˬ tcuh piˇ k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ suh peu-eˬ tuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ k'oˆ ve chaw i jaˇ ve, chi hpfuhˇ ceh tiˉ chi maˇ heˆ ceh tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve pa taw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve mvuhˇ haw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ laˇ maˇ mawˬ, maˇ cawˬ laˇ cawˬ ve, cawˬ kaꞈ mawˬ maˇ g'a. Maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve shiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha mawˬ ve chaw lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ te leh maˇ mawˬ tcuh laˇ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, neˇ haˆ g'a shawˍ ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Hk'aˬ yaˇ teˇ hpaˍ miˬ chaˇ neˇ a cuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw neˇ lawˬ neˇ a cuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ca mawˬ aˉ k'oˆ lehˬ, neˇ haˆ maˇ shawˍ a k'oˆ lehˬ maˇ hpehꞈ ve, mawˬ maˇ na k'o naˉ, neˇ aꞈ kaꞈ mawˬ maˇ na. Neˇ aꞈ nehˉ maˇ mawˬ na ve le k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ca mawˬ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ maw laˇ k'o, maˇ maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ mawˬ kaꞈ g'a yonˍ tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a mawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ oˇ paˇ tcuhˇ buiˇ te leh awˬ ha te ve laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve awˬ ha te ve nyi leh Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Oˇ ve awˬ ha te ve, oˇ ve chaw yaˇ, chaw yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ ha ca te ve chi pa taw, oˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ ha k'oˆ leh yehˬ hk'aw kaꞈ taˇ nehˉ k'oˆ ve, taˇ kaꞈ taˇ nehˉ. Oˇ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ, oˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw yaˇ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon te ve, tawˇ pa teˇ k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'o, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ te ve, kaw mo teˇ hpaˍ ca te teh ve k'o, chaw yawˇ ve G'uiˬsha maˇ mawˬ g'a kaꞈ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, shiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ ha te teh ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na oˇ paˇ tcuhˇ buiˇ te leh awˬ ha hk'aw g'a mawˬ paˍ maˇ heˆ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ ha tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui mawˬ maˇ na. A sho eˬ htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o g'a mawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ te leh g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ laˇ? K'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui mawˬ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh te ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ Awˬ pa haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ ve awˬ to yawˇ htaꞈ hk'a tawˍ leh maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Oˇ hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maw laˇ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ maw laˇ k'o, maˇ g'a mawˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maw piˇ ve pa taw, yawˇ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maw laˇ tuˬ yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ gaˇ leh laˇ? A suhˍ suhˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Francis meh ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ ve lawˬ lehꞈ paˍ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo k'ai leh, yawˇ htaꞈ behˇ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ a ve yoˬ ce. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ laˬ leh hpfuhˆ nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e le awˬ hoꞈ ha cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve, awˬ ha shawehˇ teh laˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Nawˬ mawˬ tuˬ tiˉ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ tiˉ loˍ ve. Maw laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chaw htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Chaw htaꞈ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, mehˆ mawˬ a ve kaꞈ, mehˆ hpaw a ve kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma Fanny J. Crosby lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi ma ma htaꞈ yawˇ g'a bvuhꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ mehˆ mawˬ hpaw a leh maˇ mawˬ ve chaw laˇ. Mehˆ k'o nawˬ mehˆ cuˉ a kaꞈ mawˬ chehˇ ve chaw laˇ. Mehˆ cuˉ a kaꞈ mawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw mawˬ a ve aꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o, mawˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, maˇ mawˬ kaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ tuˬ ve shoꞈ shaꞈ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpuˇ tcuh piˇ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon maˇ maˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ biˇ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve kanˉ teˇ hpaˍ, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma kaꞈ mvuhˇ htiˇ la ve tehꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a htaˇ kaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ga laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ. maˇ k'awꞈ